Azul, yasima-nwen, merḥba yes-wen i tikkelt nniḍen. Seg uɣiɣ-awen-d s la vidéo nniḍen, la vidéo tajdiṭ. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wigad i yi-ttunkurajin, i wigad i yi-d-iǧǧan akk les commentaires i yi-sferḥen. Ad wen-d-iniɣ ad ken-isferḥ Rebbi, ad ken-isferḥem. Ad wen-yerr Rebbi lkuraǧ akken i yi-d-tettarram, parce que tettarram-iyi-d lkuraǧ, ma aya tettarram-iyi-d les commentaires-nni icebḥen. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحبة. نقول لكم مرحبا بكم، نورتوا قناتي، شرفتوني. Les abonnés الجدد اللي انضموا لقناتي، نقول لكم مرحبا مرحبا. القدم نقول لكم نحبكم ونموت عليكم. حبيت نشكركم على الدعم، على التعليقات الجميلة، خاطرش نقرا كل تعليق بتمعن ونفرح كي نشوف التعليق يرد لي الروح ولا يمد لي الطاقة كيف كيما نقولوا باش نستمر ونجيب لكم الجديد. Sagi uɣiɣ-d ɣer-wen s la vidéo nniḍen, ciṭṭaḥ si yexya akked waṭas si tkuzit. Ṣafi, kkseɣ-d lɣella si yexya, ad tawiɣ ɣer tkuzit, obligé ad tawiɣ ɣer tkuzit, acu ad s-nexdem, wa tt-id-nesseb. Ass-agi, amek i wen-d-nniɣ di la vidéo iɛeddan, nniɣ-awen ad wen-d-mliɣ la méthode amek i jemɛeɣ nekkini ibawen daxel ucongélateur, ur ttɣiman-iyi acek-iten d izegzawen, en même temps d iqaqen, lbenna-nsen tettɣima d tinna. Ṣafi, tura ad d-jemɛeɣ akk ibawen si yexya, u ad ten-awiɣ ɣer tkuzit, i wakken ad twayem amek ad ten-id-swejdeɣ neɣ amek ad ten-jemɛeɣ daxel ucongélateur. حبيباتي، اليوم نمد لكم طريقتي المفضلة ولا الطريقة الأحسن اللي لقيتها سوا سوا. صافي، يبقى الفول هو هو، ريحته تبقى، اللون تاعو يبقى، كلش صافي، ما يروح له حتى حاجة. Donc أنا سييت كامل الطرق، بصح هذه الطريقة لقيتها مفضلة ولا خير، هكذا نقولوا خير. صافي، هنايا نجمع كمية من الفول من الحوش، كل ما نجمع شوية نحطو في ال congélateur، خاطر كما تعرفوا ما نقدروش ناكلو كامل هذه الكمية. Donc كولا توري لكم كيفاش تجمعوه في ال congélateur وما يفسد لكمش ويبقى هو هو لمدة أطول. Ṣafi, yawan-agi d yawan ibawen, ṣafi, nettekkes-d aṭas si yexya. Daɣen i wigad ur nesɛi ara si yexya bɣan ad jemɛen congélateur, hani, ṣafi, ad profitin puisque d yawan-is. Win umi ad tekcem akka la quantité meqqren ad iḥar amek ara s-ixdem, ṣafi, ad awen-d-iniɣ. Ass-agi wwiɣ-awen-d la méthode i yessehyen maḍi maḍi, u yelhan, tagi d la meilleure pour moi, parce que jerrbeɣ aṭas, ta tettuɣal d taberkant, ta tfetti, juste ad t-id-tekkseḍ seg congélateur ad tafeḍ yefsi. Ad tesfureḍ kan ad d-ifuṛ une fois kan ad yefsi, ad fsin akk ibawen-nni, u ad sen-truḥ akk lbenna-nsen. Ṣafi, s la méthode-agi d awen-d-wwiɣ. Ẓriɣ belli kif ad tt-tjerrbem, ad tḍeggrem akk neɣ ad terrem akk de côté les méthodes-nni i tessexdamem. Neɣ win ixeddmen am nekkini, ad iyi-d-yaru di les commentaires, ad d-yini même nekkini akkagi i xeddmeɣ. Dagi tura ddmeɣ ibawen-inu akken llan, ur ten-ssirideɣ ara, juste ad ten-id-rreɣ akk di ṭṭbaq. Wa ad bduɣ ad ten-xedmeɣ. Wwiɣ-awen-d deux façons neɣ deux méthodes. Nekkini dagi, tagi traditionnelle. Genre s uḍad-ik kan ad tesṭerḍiqeḍ akka ciṭṭaḥ s yiccer-nni ameqqran. Wa ad tmeḥqeḍ kan akka ciṭṭaḥ ad yebbi, xaṭer ma d ibawen n lexya neẓra akk ur aṣin ara d iqaqen. Wwiɣ-awen-d daɣen la méthode-agi ad tt-txedmem akka si rrif s tjenwitt, ad tcelḥem ciṭṭaḥ wa t-id-tebbim. Mais ma s tjenwitt, ma tebbim akk s tjenwitt, d win i yessibriken ibawen. Genre, le contact n lmus-nni akked ibawen-nni yettarra-t dqiqa d aberkan. Mais ayɣer tiymatin-nneɣ zik tebbi-tt s ufus? Mačči kan akka i tebbi-tt s ufus. Tebbi-tt s ufus axaṭer ma s ufus ur yettuɣal ara d aberkan. Yerna umbeɛd ad wen-d-ssendiɣ déjà ibawen dqiqa ttuɣalen d iberkanen, ttwayem ifassen-iw amek uɣalen d iberkanen mi ara xeddmeɣ. Ṣafi, tebɛet-iyi-d kan, u wen-d-fkeɣ akk les secrets, neɣ wen-d-fkeɣ akk amek ara tejmɛem ibawen-nwen s la méthode i icebḥen, neɣ s la méthode i yelhan, s la méthode swayes ad tferḥem. هنايا حبيبات نحكمو هذاك الفول كيما هو، كيما نحيناه ولا كيما شريتوه من الحانوت، ما تغسلوهش. بداو تقطعوا فيه كيما راكم تشوفوا. انا كنت نقطع بالطريقه التقليديه بالاصبع، بصح تقدروا تقطعوه بالموس، بصح انايا كملت كامل هذه الكميه باليد، وريت لكم برك زوج طرق. شوفوا يديا كيفاش كحالو من الفول، mais بصح كي قطعته باليد شوفوا ما كحليش هذاك الفول، خاطرش امهاتنا زمان كانوا يقطعوا باليد ما يقطعوش بالموس، الموس هو اللي يكحل الفول. Voilà, aqi wwiɣ-awen-d yiwet lḥaǧa daɣen i ken-inefɛen. Tura ad uɣaleɣ dagi ad ssirdeɣ akk ibawen-nni. Dagi bdiɣ ad ten-ssirideɣ. Am akka tettwalim, ad ssirideɣ, ad d-ttɛemmireɣ dagi, ṣafi ur ad nerkni, ad ten-id-ttɛemmireɣ kan s aḍebsi. I wakken daɣen ad wen-d-sentiɣ la façon daɣen amek ad ten-tmelḥem neɣ amek ad sen-terrem lmelḥ. Parce que ilaq ad sen-terrem lmelḥ i wakken ad ibninen, mais la façon amek ad sen-terrem lmelḥ daɣen tella amek, ṣafi tebɛet-iyi-d ad twalim. Daɣen ad d-trebḥem lḥaǧa nniḍen. حبيباتي، هنايا غسلتهم مليح، سمحولي، بديت نقوقو. غسلتهم مليح. Donc هنايا الكمية كبيرة، صافي نقسمهم على زوج باش هكذا ندير لهم الملح، خاطرش حتى طريقة التمليح مهمة، خاطرش باش يدخل كامل هذاك الملح داخل الفول لازم نقسمو هذاك، إذا كانت كمية كبيرة نقسموها هكذا على زوج باش يدخل الملح داخل الفول. Am akka tettwalim ad diviziɣ la quantité-nni en deux, axaṭer nint aṭas i yellan, ṣafi bɣiɣ ad ten-tekcem akk lmelḥ. Dagi sɛiɣ nekkini tajilbant-agi kkseɣ-tt-id si yexya. Ḥetta ntuma ṣafi كي لا عندكم الجلبانة في الدار زيدوا لها. الجلبان بالفول يجي بنين ويجي ما شاء الله. Dagi tura tajilbant-agi jemɛeɣ-tt congélateur, nekkini ajilban ur t-ttarraɣ deg waman iḥman amek i tt-xeddment kra, ur t-sfuruyeɣ walu, ttarraɣ-t akkenni d azegzaw, juste ad t-sefruriɣ, ad t-ssirdeɣ, ad iqudd Rebbi, ad ffɣen waman-nni, u ad t-rreɣ ɣer daxel ucongélateur. Atan ulac acu t-yuɣen, la couleur-ines teqqim d tinna, mais bṣaḥ ma t-rreɣ akked ibawen-agi bɣiɣ ad t-sfureɣ i wakken ad teɛdel la couleur-nsen, akken asmi ara t-id-kkseɣ, ad ssewweɣ ibawen-agi, ad sen-rreɣ seksu, ad afeɣ ad wwen ɣef tikkelt, axaṭer ma yella kra rriɣ-as tajilbant-agi d taneggarut, ad d-teffeɣ la couleur-nni ur teɛdil ara. Ncallah ya Rebbi tfehmem-iyi-d. Dagi tura ad kmaṣiɣ ad s-rreɣ lmelḥ, lmelḥ ɛla ḥsab la quantité i tesɛam. Ur zmireɣ ad wen-d-iniɣ rret-as tlata tɣenǧayin neɣ snat, kul yiwen ad yerr ɛla ḥsab la quantité. Dagi ilaq ad terwim mliḥ, mliḥ, i wakken ad tekcem lmelḥ-nni ar daxel. Axaṭer ma terram-as kan s ufella kan, umbeɛd ad terwim ciṭṭaḥ, dinna lmelḥ-nni ur tkeččem ara daxel yibawen, d wagi i s-yettakken lbenna i yibawen d lmelḥ. Ma yella tesruḥem-ten di lmelḥ, ibawen-nwen ad tteffɣen-d d imessasen, ur tteffɣen-d ur sɛan ara lbenna. Icɣal-agi akk, lawan d-ḥefḍeɣ ar taggara-agi, la méthode-agi n lmelḥ ḥefḍeɣ-tt-id ɣer temɣart-iw, parce que ttwaliɣ-tt tmeḥḥeq mliḥ ibawen ma terra lmelḥ, teqqar-iyi-d i wakken ad ten-tekcem mliḥ lmelḥ di tazwara, i wakken ad ibninen ibawen, axaṭer ma terriḍ lmelḥ ur sen-terriḍ ara la quantité i ten-ilaqen, ibawen ttimsusen, akken yebɣu terniḍ-asen lmelḥ après ur tteffɣen ara bninit. Ncallah ya Rebbi yewweḍ-aken-in lmessage u tfehmem-iyi-d. هنايا حبيباتي كي تديروا الملح لازم تخلطوا مليح. الملح هو اللي يمد البنة للفول، خاطر كي تديروا لهم الملح سوا سوا، يتجانس، هذوك الأذواق تتجانس ويجي الفول بنين. Dagi tura hana rriɣ-asen akk lmelḥ, tura tɛemreɣ s aseksut, wa terreɣ ad ifuṛ. Daɣni lefwar-ines daɣni ilaq daɣni ad yi-d-tebɛem arma d la fin n la vidéo, axaṭer kul l'étape, chaque étape tesɛa lmeɛna u tesɛa lfayda, axaṭer akken mačči ad twalim di la vidéo tkumaṣa kula, atan akken ad tt-tẓappim, mais kul awal ad d-iniɣ yesɛa lmeɛna u yesɛa lfayda. Ṣafi, ncallah ya Rebbi ad yi-d-tebɛem arma d la fin n la vidéo. حبيباتي، هنايا حطيته يفور، donc هنايا بداو يفوروا. تبعوا الفيديو خطوة بخطوة باش هكذا تفهموا مليح. كي تشوفوا الفول هذاك بدا يتغير لونه كيما راكم تشوفوا هكذا، بدا يدخل طياب، طفيو النار، نحيوهم، ما تزيدوا ولا دقيقة. صافي داكي مي نتويا مي فديكا la couleur نسن هكاكيا، juste تروح تيزيكزيوت-ني foncé ذو غين هكاكي تبدا تكتشم تيبوين، c'est bon. دينا غتحبسم استخسيم وفورنو، اخاطر نينت dayen, akkagi i ten-neḥwaǧ, akkagi neḥwaǧ ad ten-nejmeɛ au congélateur. Ad ten-id-teksem s aqedduḥ ibuḥran, wa ad ismiḍen, ilaq ad ismiḍen, xaṭer ma terram-ten akken ad tfurun, ur ilaq ara. Déjà le contact n lsacin akked yahtarem akked lḥamu, ur yelhi ara. Ṣafi, ilaq ad ten-teǧǧem, ad sen-tefkem lweqt. Kunwi fket-asen lweqt, ad ismiḍen mliḥ. Umbeɛd ɛemret-ten akka les sachets yettruḥun s congélateur, taddamt ara kan tisaciyin yellan, ilaq Yettwaxdem-d i ccɣel-agi, wa ad tɛemrem ibawen-nwen, wa ad terrem s congélateur. حبيباتي، هنايا الفول الأول اللي حطيته يفور خلاص طاب، خلاص واجد. Donc خليته حتى برد، ومن بعد نبداو نعمرو فيه في الساشيات المخصصة للتجميد. ما تديروش هكذاك برك الساشيات، خاطرش مضرة للصحة. Donc لازم تحكموا ساشيات تاع التجميد وتبداو تعمروهم بالفول. لازم الفول هذاك يكون بارد، وتغلقوهم وتحطوهم في المجمد. أنا هذه الطريقة كي نحيه ومن بعد نزيد له شوية تفوار يجي سوا سوا ويجي بنين. Voilà، إلا حبيتو تزيدوا له إضافات أخرى من بعد، كيما العقاقر ولا هذاك كل واحد يزيد واش يحب. حنايا كي يكون هكذا فول، واسمو فول نحيناه من البحيرة، donc ما نزيدو له والو. صافي، نعمر ساشيات وتبعوني وتشوفوا كيفاش نحطوه في ال congélateur. Nniɣ-awen kunwi fket-as lweqt-is ad yismiḍ mliḥ. Nekkini dagi ḥareɣ kan, صافي باش awen-d-ssenɛteɣ kan amek ad t-tcuddem, ومن بعد syin ad t-terrem congélateur. Tɣimi la couleur-nsen akken tella, u tɣimi lbenna-nsen ack-it. U daɣenni awen-d-iniɣ ma terrem akkagi point nnefs tiwwin, axaṭer déjà ma qqimen congélateur, après ad ten-id-tekksem, ad congelin. Après ma ten-terrem ad furen, des fois ma ten-tessewwem mliḥ, fettin. Aṭas i yettcetkayen seg ibawen-nsen fettin. Mais ma ten-terrem akka nnefs tiwwin, juste ad furen ciṭṭaḥ, ad uɣalen swaswa kan tiwwin-nni ad d-tas swaswa. Daɣenni acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, llan wigad i ten-yettarran d izegzawen maḍi maḍi, ad wen-d-iniɣ ma ten-id-tekksem, ad ten-teččem ccɣel d akarṭun, et en plus tuɣalen d iberkanen. Mi tebɛet la méthode-agi, ẓriɣ belli aṭas, aṭas umi teɛǧeb, waṭas ad tt-appliquin umbeɛd, ncallah. Atan ihi, kemmleɣ-d ibawen-nni nniḍen iqqimen, wayit amek, صافي, atan amek i giɣ. Akkagi kan ur ttdipasit ara tiwwin-nsen akkagi, juste nniɣ-d ad beddlen la couleur, ḥebset. Wigi-agi d ibawen i sɛiɣ congélateur, ad twalim kan belli wigi, tzemreḍ ad d-tiniḍ d imezwura-nni i d-kkseɣ akk di Remḍan-nni, ur tbeddel même pas la couleur-nsen, juste ad ten-rreɣ ad furen. Nniɣ-awen ad rnun kan ciṭ ufuru, wa sen-xelḍeɣ seksu, wejden. Ṣafi, yerna même le goût-nsen yettɣimi akken yella. Voilà, ncallah ya Rebbi tesfaydim. Ncallah la méthode-agi ad tt-tessiyim, wa yi-d-terrem s lexbar belli teɛǧeb-iken. Atnin ibawen-nni amek qqimen akkenni, juste nniɣ-awen ad ten-terrem ad furen, wa ad teqqim lbenna-nsen akken tella. Ahnin, rriɣ-ten tura s congélateur. Mazal wigi-nni kan nniḍen, ad ten-rreɣ après ma rismiḍen. Ncallah ya Rebbi tewwim lfayda. حبيباتي، إن شاء الله ديتو الفايدة. هاوليك الفول تاعي داخل ال congélateur. نقول لكم جربوا هذه الطريقة، إن شاء الله ما تنفعكم. Voilà، خليتكم في أمان الله، إلى فيديو آخر إن شاء الله. Atan ihi wwḍeɣ-d à la fin de la vidéo, uggareɣ ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, à la vidéo d-iteddun, ncallah ma yebɣa uḥnin. Bye bye.